15.09.2024 Pazar günü burada hep birlikte toplandık. Öncelikle hepinize sefalar getirdiniz, hoş geldiniz diyoruz. Tam 38 nolu parselimizi aldılar, komşumuz oldular, hayırlı olsun. Deniz Çiftçi, Enez 16. Deniz Çiftçi, Enez 16, birinci Şanslı Ailemize. Çok teşekkür ediyorum. Bugün benim doğum günüm. Bana çok güzel bir doğum günü hediyesi oldu. Burada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bu ailenin içinde yer aldığım için çok mutluyum.